Góa og Fjarðarkaup kynna Jólastjarnar stöðvar 2 og senu. Ef þú ert 16 ára eða yngri og hefur gaman að því að syngja, taktu þátt á visi.is. Syngdu lag að eigin vali og send okkur myndbandið. Sigurvegarinn kemur fram á jólagestum Björgvins laugardaginn 12. desember í höllinni. Jólastjarnar stöðvar 2 og senu. Snillingur verður uppgötvaður.